Inggih Bendésa Adat Pangyangan Kangin lan panabinyané makasareng sami. Sang ning lajeng ulang uning mayat gatra kang rarawis luir cedaking tawang banyu. Ijuk-ijuk menur jawat-jawat, begadang begadung, katimun gantung. Mari poh Haji Keteng. Oh, artinya apa itu? Ané paling mokoh ajak ngantén. Ada apa? Lanjutlah. Nah, nah, pada mengenai sawah. Iya. Tilaka. Kembang wakawa. Kadi gila kadi maya lali tia berat-beratan. Sang luir manubawa. Bawa di arah dangun. Oh. Iwasing, iwasing, cicing. Apa melakukan, Cang? Iya, namune gedén karya dini di jagat Selat Nyewan, Cik. Wih, Déwa Ratu, magejeran karya dini di Selat Nyewan, Beli. Cirin yadnya utama cara mara. Apa tuh cirin yadnya utama? Setonén mulai ilén-ilén segitu. Oh. Ujan tuh. Ujan. Oh, sat makaning. Apa namanya, Cik? Simbol apa ujan itu? Iya, sat makaning mamarisuda, sat makaning mala né ada di jagat. Oh, mamarisuda bumi. Oh. Angkala yén ning dedane ri dipet nak amayanya. Oh. Yén cara ada ujan, ada panas gedé. Sing lakar nemu di badan gelem, Pak. Oh, yén mayadnya kéngkén ja gedé ujan. Oh. Gedé panas gedé. Sing jauh apa ngranang gelem? Oh, sing kati gelem. Yén di pas mayadnya ada ujan sing jauh ngranang gelem. Di belah mayadnya sing kati gelem. Sing kati gelem. Di sore. Oh, bentar nang masuk rumah sakit besok ya. Nah, berangkat malu ya, ngemel-mel. Ngedut. Ah, sini lah. Dap, dap, wang, dap, dap, wang. Kedot, pada lo anjing, beli cairan lo, Bang. Bali ping telu. Engkén to? Oh, bicara. Béh, Déwa Ratu. Sing ada demenan ati kén ngayah ka jagat selat, Pandawang Beli. Sing ada demenan ati kén ngayah jagat selat kéto. Oh. Ané awinang ci demen apa to? Béh. Sing ada Wang Beli. Engkén? Ané awinang ci demen ngayah ka jagat selat engkén? Mula penyanggra masyarakat di selat luar biasa, Pandawang Beli. Ané ngawinang luar biasa. Ané ngawinang luar biasa. Wah, mara teka pragina dini. Oh. Oh, langsung maan jaja. Oh. Mara teka pragina jaja teka. Wah, telung ingka teka jaja PKK, bahinul, bahinul, né nyonyané gedé ngapa? Oh, kéto nyén to. Oh, kéto, lantas mara teka jaja, ba, apa makena, Jang? Oké, oké. Jaja pragina di depan, ya. Mara teka jaja ada pulung-pulung baca kecaplok, caplok, kéto. Pulung sing misi jelas caplok sih, dah. Oh, kéto, mara caplok, caplok, jaja, cek sengkala nang dia to. Kéto, kéto, kéto. Idup dané PKK kata repot, Jang. Ulian nyangklak kéto kolor. Cek nyelangkit di kolor Ratu Betara, Ratu Gede, sané mriko niki. Tiang lakar ngayah ngigel kéto doa, Jang. Ya nyangklak kati jaja di kolor aja sing bejang idang magending kéto kena, Jang. Kéto panitia PKK tagih jang kopi. Wah, panitia sing ulung jaja. Panitia ulung jaja. Téh taliang, Jang. Téh taliang. Téh taliang sing idang ulung. Kopi sing, téh sing. Iya anget taliang. Iya anget taliang. Sing idang masih. Sing masih idang. Kok kéto suéca ini ben telung ingka, teka pulung-pulung, telepung kacang ben papat mara nyangklak. Ini sing belum basah ya, ya. Ora ya to. Oh, sing. Tuh, pemeran yang demen mati ngayah dini sing itu. Oh. Ini oke, nah, mati aja, wong. Ija pijol, wong mau kejang. Multi penontonnya udah dikajo, aduh. Né bawa nak ngigel di selat pada Wang Beli. Penontonnya lah idah-idah. Ada uli selat tembok. Kawan-kawan ini selat tembok, ya, penonton. Né madan jalur VIP penontonnya. Jalur VIP, ini kan jalur VIP. Né kelas atas tuh pada Wang. Oh, tuh penonton kelas atas. Oh. Ya, walau masyarakat ini nak mula makejang kreatif. Wah, ini sih banyak ngomong gitu. Ya, di WC kan mamula tanaman hias. Di WC jagat selat nyuana ada tanaman hias itu. Sing cukup mamula tanaman hias di pekarangan. Mantap di WC. Di WC mamula tanaman hias. Kadang-kadang. Wah, lu sing tanam, lu lumut ada nih ya. Lumut tuh. Ini ngawak tanaman hias. Ya, walau sing dia bodot ngencah jang pecalang kan kojang. Oh, gitu. Ijo laku ngencah bawa pecalang kita jang. Ijo tadi kos WC umum ini kita aja. Ke pecalang nih. Oh, WC umum. Oh, maksud Pak pecalang kéngkén kita aja. Wah, ini pragina lengah nih kita aja. Ci orang pragina lengah pecalang. Lantas ngencah cang dajan itu di tegal-tegal tuh, ada WC umum boleh. Oh, gitu. Umum ini Gus, manusia dadi ngencah dini cicing dadi gitu. Coba kadang madem kadang WC umum. Aduh, pada WC umum pada wang. Oke, walau saya kéngkén. Beli kelawan yang icang main tidak mencari yang namanya glamoritas, sing mencari yang namanya sarana prasarana, sing mencari yang glamoritas. Mencari adalah tambah-tambahan di dalam titiang iri kiring selat sami pekedek pekenyem tangan dengan jalan sami. Oh, pada wang ini. Bicara ngambil dalam. Ini lantang di kalang itu sekan-sekan aja udah. WC umum orang Cimaro gitu. Oh. Iya, nak ida dané dina sugih-sugih tuh. Sugih-sugih maksud dia? Iya, antak WC misi pintu gebyog Bang Cinawang. Dong awak-awak di kita mulai ya sing menten aja sing misi pintu gebyog. Iya, dini kada WC misi pintu gebyog. Oh, tanggung jawab kamu nyeri ya. Nih harus nawang unduk. Pintu gebyog apa nih? Pintu gebyog menten aja nih mau ukir ban kayu dah. Wah, nang tegarang cik WC nih mulai kangin tuh. Eh, gini. Tutup pintu dia gobyog gitu. Tuh munyiné gabyog sing dia pintu gebyog tuh. Oh, gitu. Karena pintu gebyog isi. Nu mau bicara? Bicara, bicara. Jani kan mandi galah mau bicara jajan. Apa mau jani? Aku harus mau bicara ben telu. Awinang mau bicara ben telu deh. Harus jani. Adi kita men mendinja apa mau bicara? Yang dia mani mau bicara, jok masalah kena kota. Angkala harus jani sih. Jani bicara di Bali. Bicara nu bani pang telu. Oh. Awinang pang telu itu. Iya, makejang serba telu ke tatuané. Awit makejang serba telu apa gini sih? Yé. Gumi ada telu mana wang? Gumi dasar pada telu. Ada bor, ada buah, ada suah. Bor, buah kelawan yang suah. Bor ané paling subeten, bor ada ané. Oh, beten itu. Oh, beten tanah ini kuning ada lapisan Sapta Petala ada ané malah bor. Bor ada ané. Oh, ilmu keagamaan yang ada ané itu Sapta Petala itu bor kuning ada ané. Suah ané nyakan beli, bor buah, buah ané nyakan beli nih. Nih, tanah ini ibu pertiwi ini madan buah. Ibu Pertiwi. Oh, kesel bu ibu pasti ngaba buah. Dijan-dijan letak buah ibu, ibu. Yén buah yén di punyan nyoh tengah-tengah letak buahné. Yén di punyan nyoh buah tengah-tengah letak. Oh. Yén ibu-ibu? Di tengah-tengah masih. Buah apa tuh? Ané kéné yo mencol tuh buahné. Wah. Nih sakit. Tuh buah tuh. Oh, kéto né madan buah. Buah. Suah ané duur. Asal besuah pasti apa duur? Asal besuah duur. Asal beli marusut keramas, anggon beli suah, pasti beli masuah di mas. Duur tuh. Sing mungkin beli masuah di bulun sipah. Sing ada dah. Suah tuh madan duur. Suah duur. Isin gumi ané idup di mercapada telu. Antak isin gumi mesti ada telu. Ada manusa. Ada manusa. Ada lah tri pramana. Ada beburon. Ada beburon. Lah dwi pramana. Dwi pramana kelarang. Ada itu intik-intikan. Intik-intikan atas. Lah eka pramana. I manusa tetelu masih. Ada manusa luh. Ada, sing ada unduk pada ada manusa. Luh jelema lengah beli. Dija ci man ben. Oh, luh muani. Ben sik, eh? Bencong. Wah. Bencong-bencong ini bahaya nih. Engké dah. Bencong-bencong ini sing kena ban jadi. Jak jenangnya jak kekengkan patuh terus nak luh. Oh, gitu. Ada yang nganggo luh patuh di Gatot Subroto makacaan gitu. Sing saya kamu nih. Apa-apa? Tidak ngortang gitu di ini tuh. Oh, sing dadi ngortang gitu. Nih nak seken-seken jani lalapan sih gitu. Oh. Waduh, lantas beli kelawan cai di ini tuh. Oh. Di jagat swarga loka, pang cina. Oh, di swarga loka. Ya sing mula ulian karma wesanan beli, karma wesanan icang pidan lung do kapan idang nyeraka dini di swarga loka. Ini tiketnya langka saja nih. Oh. Yang sing mula raga luung karmane mara mandi swarga. Oh, suba. Kewala pekipah gumi di beteng di jagat raya pada wang beli. Jani nyansan ané madan uwug penyah para. Kebiaparan gumi. Oh. Nak mula kita pada wang beli alihkan gumi suba kali senggara. Kali senggara dan gumi jani. Yan kerta yuganing jagat. Yan kerta yuga gumi cara pidan. Yan cara pidan gumi né kerta, Dut. Catur wargané ya galih. Kéngkén ya masyarakaté segilik seguluk sebayataka kita jamané malu. Dharma artha kama moksa. Ada lantas madan dharma artha kama kelawan moksa. Dharma artha kama kelawan moksa. Dharma satua mita inggil. Sing kanti memaksa nyama braya. Sing kanti memaksa. Jeg makejang nyama braya nadaban ané madan sedharma. Itu nyén pidan jaman. Oh. Yén ning kali yuga ning gumi. Yén jani nebuk ning madan gumi kali yuga. Nah, cara jani, Bu. Kali yuga gumi. Artane ya raja bunga. Yén pidan pas ning jaman Kerta Yuga, dharmane utama yén jani jaman kali. Ya, kali arta ané nomor satu, Bang Rawang. Kuara ngitung jaba ménak, sing ngitung nak jaba. Yén boya ngelah ning madan arta, nak apa, nak apa aja pokoknya tak sing ngitungan ya. Pipis dadi raja bengkung, Bang Rawang. Raja bengkung. Rawang ini raja bengkung. Gitu. Mungkin do kalahé mapelekara di masyarakat, kalah gedé permasalahan apa lantas ke pengadilan. Bebengkungin hakimé bang pipis bisa menang. Tuh, ulang pipis sama kadang. Pipis. Mungkin di lengehé masekolah di supane tamat maan masih dadi CPNS apa ngranang? Apa makada deh, Dut? Pipis ngranang. Bukaruan sing maan suara tinggi di masyarakat, sing ada ngukum di supane pemilihan umum maan masih suara apa ngranang? Apa ngranang tuh, Dut? Pipis ngranang. Gitu yang hebat pipis zaman jani. Kaleng ke beli kelawan yang cang wak petani keleng kene. Petani rasa. Ida Sang Meraga Dwi Jati sulinge, teman-teman mau ketabungan. Eh, adi sih ngomong gitu, tidak uang awak ngomong gitu. Yan yuga anta kali tanah memang luwih akeh saking maha dana. Oh, iya, Mang. Oh, ya, dong. Artinya apa, dong? Yan mula bumi kali sing ada, mula ngisiang kelinan kin pipis, lan wakra. Pandita widakta. Bersama ngayat lawan sang dana, swarga makejang anak demen kin pipis. Tuh, mawinan dong awak-awak. Kali nak kok jadi. Tuh, kok mawinan tuh? Gamo iku anggon payas pebungah satwa. Yang menjoget. Kaja. Gelem sing pepegatan. Jani gelem bin mani ané mati. Jani gelem bin mani ané mati. Bin mani ané gelem bin telu ané mati. Bin mani ané gelem bin telu ané mati. Bin kuané gelem jani bin idup. Bercanda, bercanda. Maksudné uling idup jeg kanti mati kéto. Oh. Bo kéto lantas, inggih mirib lakar pidabdab Betara ni. Mirib jani lantas Ida Betara Trisemaya. Oh. Brahma, Wisnu, kalawan Iswara sing kéto. Jani pasti gurumu kapetaka dénmu, pasti ngulihan beli, ulihan icang. Terus lantas kawibawan Ida Betara. Ané paling belah jani, Dut. Oh. Angkelin. Jalan, jalan, jalan. Ada yang berhenti, Mas. Ayo, nggih. Aratu Paduka Betara. Betara Wisnu katekeng Brahma durus. Sandang tedun Palungguh Ratu duaning titiang. Parekan maka kalih sampun saya jaga napak di sepemedal Palungguh. Durus, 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 durus. Mabuh, mabuh, Ratu. Durus mangrenga sodoan sira palicarakanku. Waranana. Ira Hyang Betara Brahma. Kalawan Hyang Betara Wisnu Durtanandan. Terus, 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 terus. Lihat, pada asal di sama pedang. Ayo, terus. Ram, ram, terjadi. Luir kadi Sang Hyang Surya tatkala nyinarin bumi kala kapetengan kénten. Umatur kadang mertiwa tala. Bapak Ayu Jejeng kang kasritang muang suri tala. Aru Sang Rang Sekunang Raja Busana. Luir niang kadi panyangkala ri sapa wijilan. Waruwujud. Luwihang ikang puri. Puri cerakan kemakru. Nah, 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 Paman, Paman, parekan Paman ajak dadua, kéto deh. Oh, inggih titiang, titiang Ratu. Oh, deleng, deleng geli sapu mijilat sira tuan tejrak. Ledakang, ledakang, boleh, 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 boleh. Halo. Oh. Oh, kadiang apa? Katundente. Sayuwakti Ratu Betara. Wibawa prabawa. Mangga, Ratu. Nénten tan petandingan kadi Ratu Ratu. Wah. Wah. Wong ora kuwinan. Wah, kena pada kowe iki. Wah, jerakan kumakarma. Iya ning ulun alungguh marikanan tengah ing wana. Wah, kadiang apa kadarja? Yén rerehang titiang, anggan Palungguh Cokor Déwa ring telenging wana dadi Mabda. Ten wénten nyamain pada tonen titiang. Saluwiring wina. Saluwiring Sang Hyang Catur Muka. Sami ten wénten sané ngulurin. Mawibawa, mawibawa. Sayuwakti patut dadi. Oh, yén mangkana enak pangika. Enak pada kawingking kuwi nika. Jalan. Ngiring pamargan Ida Paduka Betara, maka kalih dalang. Ya, sampun kénten urusan kawigil. Mangkuah sira. Selawas. Oh, luwih kang ikang puri. Sang luwih manubawa kemawa dikara. Jrengkoi. Titiang, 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 Ratu. Ampunan, ampunan, niki kena cokor, ampunan. Kaki, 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 cokor aku. Likat di ngulon ngenyekang. Dados likat, ulih pidan ada bahasa likat. Ulih jani. Ulih jani. Dados likat. Sané ngawinang likat anggan Palungguh Ratu sapunapi? Mangku ya. Eh, ngawang, kis-kisan tuh, kis-kisan. Oh, dengung, oh, dengung, oh, dengung, oh, dengung, oh, dengung, oh, dengung. Oh, keganggu lah, bener, dah. Oh, kakamang, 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 kakamang. Oh, judul. Oh, judul, oh, judul. Masa Duranda, masa Duranda. Bangkit, apa tuh, bangkit. Oh, kenapa ada kau itu, kau begitu? Terus, kau ini, kau ini. Ah. Oh, judul. Oh, judul, Duranda. Oh, judul, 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 judul. Oh, judul, Duranda. Oh, judul, Duranda. Hey. Ayo, Ratu. Aduh, Batara, anak Palungguh Ratu. Tapi sané mawinan dina kayu kayu laki pun indah. Ri Prabawan Palungguh Betara Pakukayu. Ngetiosan titiang Satwalaya Kasi. Sang Hyang Surya ketawang nanduk ipun. Luwih tadi kembang pemuda katinggal dening tangga putri. Agempok dening Surya Raditya. Kéngkén ya cara ya ibu mau mentik ya lantas. Kena né madan jani sinar matahari layu putus koning titiang kadi bawan. Yéning kaangkat durus ketelin titiang pawacana Ratu Betara. Hol, cerakan kumakan. Antian mabener kaya satrata. Sejepung pinari utang siksa. Nah, paman, paman aja dadu, anak ibu paman. Kok tepung mau kepur sing jebeleh buat paman. Marga anak ibu paman ira lamun jane paman. Jeraga. Ya. Cewek. Ngurut tanan wani. Sira Batara Wisnu warah-warah lawan ingat. Nah, ané jani kéné, Dut. Pirengang Kadi pawarah-pawarah Ida, napi sané makawinang kadi sapuniki kaprabahang jagaté? Kabanané Betara Siwa kalawan Betari Uma matemahang ikang Hyang Ludra kalawan Hyang Durga. Nah, kéné nyén wiwitné, Paman. Duh, pirang dina kunang lawas ikang kala méh-méh makudang. Rahina kadén suba liwat, Paman. Ida Betara Siwa kalawaning Déwi Uma. Betari Uma pamekasné. Kapastu barakan Idané. Ida Betara Siwa tedun ka mercapada, matemahan dadi Durga Bhérawi. Kéto, Paman. Kéto masih Ida Betara Siwa. Ulian angen, ulian angen itu. Tedun lantas Ida matemahan Ludra. Kéto pesan. Iya, misandian. Angawé ruk mari wénten kanang bumi. Ri sapamijilan. Sira buta, putih, jin, sétan, demit. Yén nimitanian rugi kanang taliwana. Ané kéné jani, Paman, awinang mercapada ruk cara jani sing kéto. Oh. Ulian kadi, apa adané to ketemu ning Semara. Déwi Durga kelawan Sang Hyang Ludra. Ané nekang, ané ngawinang ada buta buti, ané nguwugang jagaté. Tuh ané ngawinang bumi kasangsaran. Waduh, ané ngawinang bumi kasangsaran, bukan jani. Aja, aja. Saksana. Wawang Pujar Kusida Utara. Oh. Mabener, mabener apa sadurata Ira Hyang Betara Wisnu. Patut, patut kadi raos I Déwa Betara Hyang Wisnu. Apan anuruk ikanang triloka. Patut. Hyang Tri Semaya angamel ikanang jagat raya. Nah, kéné nyen, Paman. Sawiréh wa gumi cara jani swadarmané ané ngai ngwaliang jagat nyén. Nyén to jani ngwaliang. Lén mula dari Ida maka Sang Hyang Tri Semaya. Ing ulun Hyang Brahma pinaka utpeti marikanang jagat raya. Sang Hyang Brahma satmakaning panguripé jatma di kanang buana to, ané ngidupang masyarakat. Tan sida, tan sida. Angeluas suaket Ira Hyang Betari Durga katekanin Hyang Betara Siwa. Wit kawisésan Ida Betara Guru kelawan Déwi Uma. Kaling raga dadi manusa, Don. Oh. Ida, satmakaning ngupeti kanang gumi sing ngidang, sing ngidang nempasin wit kaprabawan. Sing ngidang nglesuang. Sing ada. Yén rereh-rerehan manira pertiwi mané jani. Yapi saja ja bisa ngeseng ikanang jagat raya. Kémaon, apa yapi sané utamaning utama? Ngadah, ngadah. Apan yapi kakalahang antuk i ujan. Api kalah. Api kalah, apan aja i ujan. Nah, yén jani i ujan, apa i ujan sané utama? Mara ngidang ngalahang api, ujan aja utama kéto. Nah, tanana mapan i ujan tekané olih i awan. Sing masih koné. Sing masih karuan to. Mapan ujan uli tekané. I awan. Uli awan. Nah, yén dari beneh-beneh, apa i awan ané utama? Natan. Yén tekan yéh uli awané, awané satmakaning utama di gumi. Sing masih to. Apan i awan sida kalangin olih i bukit muah i gunung. Nah, yén jani rerehang beneh. Apa i bukit ané mautama? Yén cara cai to. Apa i bukit ané utama yén ngidang ngalang i bukit? Natan, natan, natan. Oh, sing masih. Sapan di bukit sida kaubak-abik oleh manusia. Bukitné kalah ban i manusia. I manusia ané ngubak-abik bukit. Apa i manusia ané utama ning utama? Ngadan masih jerakan ke. Sing, sing. Apa né manusia yén sida ngambekané madan Dharma, itu ané madan manusia, ané mautama. Nah. Yén manusia sida ngelarang Dharma, ditu koné lakar madan manusia mautama gitu. Madan. Ya. Oh. Mangkana enak. Manan natanana kasep enak dina mangkin jumujug marikanang swarga. Jeg mangkin pacang Palungguh Kiratu pacang mrika. Medun malih wénten ring kanang jagat raya pacang medun pejagané. Oh. Nun kuning mangkana lelak enak sing terus, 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 terus. Ayo, ampun, ada murah lelak enak kok iki. Iya. Marga, marga, Ratu. Beda. Wang suruh. Né ba kabaosang satmakaning tribuana dadi pemimpin. Ada kebiaparan di mercapada langsung turun. Oh, né. Tuh, nyentuh. Baru dewatané satwa, oh, tuladan pemimpin. Tuladan pemimpin. Aduh, sané madan turba. Apa tuh turba? Turba turun ke bawah melihat penderitaan rakyat. Ah, gitu. Masing lapor Pak makejang orang lu. Oh. Itu kan aman, Pak, gitu. Onyang orang aman, iya tahu-tahu nih. Sing aman gitu. Nih, bosan makan aja tuh. Ini sih gitu. Oh. Ya, jani beli kelawan ijang lakar ngedunang menakin Ida Betara Iswara. Iswara. Oh. Ah, inggih. Matur, matur, beli matur, beli matur. Daweg kalih sampun ayas mijil sira Sri Bupati. Ratu, mamitang lugra titiang. Ida Sang Hyang Iswara durus mapawuh, mapawuh, Ratu. Warius mangrenga saturan cara, cara kadira. Iya, iya, iya. Gila sira Sang Hyang Iswara, Narada Pawana. Lunas, risa pemedal Ida Betara Iswara, beli. Ya, ya, Ratu. Ane pariyatna pingan iki. Duka kapan titiang tuna seaga minangkada janggra sapamijilan palungguh. Warius. Sawijinan sira Sang Hyang Iswara Narada Pawana. Om Namo Bhagavate Kelasang Ari Pahakala. Satu nem sujanem subawantu sidirastu astu tat astu. Ang, ang, ing, ing, ung, ung. Ung kala geni ludra ya tampa swata. Lagi. Tiang Ratu Betara. Sayaga puingan nika. Inggih, inggih, titiang sampun sayaga. Bencel ini mesrot, Bapu. Alon-alon, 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 alon-alon. Alon-alon puning sir. Yang Betara runtuh gitu kan. Aduh, udah nak nulung kan. Aduh, kanan orto tuh. Li, jadi zaman nak kita, sini Betara, mangga saune ngo. Apa? Yang paduka Betara kan, tuh, kiri kan, ada nulung kan. Ada. Ane wénten nika mama ape upload di TikTok. Oh. Mas. Enten mangkin. Bisa menit TikTok, Betara. Siap pun bisa viral, Betara. Nyapa dane tuh Ebi Pro tuh man metal lah. Iya, iya. Apa nika judulnya? Oh, akangnya judulnya. Apa judulnya jani? Ida Betara Iswara ulung ada piuk. Wah. Misi F itu. Apa tuh? Sorotan. Misi, misi. Apa dong? FYP. Misi, misi. Tapi itu tuh. Semua orang. Bah, kan singa Betara ulung kita enten ya. Jadi nak ulung itu Betara harus mengenal medsos ya. Makanya mau dikang metaken niki singa. Betara kudang Betara apa di medsos ya? Coba cingak ya, wah. Betara iring, di Betara anu, do apa di medsos nyang ngenah Betara. Do Betara Dong kadén benyol. Ah, Palungguh. Oké. Ada madué Facebook atu. Ah, jaman jani nyang Betara ngelah Facebook. Oh, sing, sing média tu nak perlu benyol. Kalau pang beneh benyol nyaring média sih gitu. Nyén ngenang Facebook tu. Nah, iko sampun. Éh, matakon, malu kan bapa, né. Ah, Palungguh Ratu sané makaryanin Facebook. Bapa ngelah tu rencana itu. Oké, dan mun saja to nyang ané ada di apa adané di Facebook di apa adané to? Cek, cek to, cek, cek to apa adané? Apa, apa? Apa, apa, nggih. Bapa ning ardén ané menciptakan. Yang Betara Brahma menciptakan listrik to kéngkén to. Cek benyah kena dadi api uli api dadi listrik ya. Oké, dah. Kéto to pang tawang, kalau sing ada menciptakan sing ada to. Kéngkén ya dua jelema, manusia. Yan sing ada Betara to menciptakan sing idang benyol. Dong aji sakti. Ada sing jelema sakti. Ah, to. Tan ana wong sakti sinunggal kadén kéto. Dong ngaji-ngaji di Betara, ya ngelu, ya, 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 jelas. Ini nak kénten jamané sing Betara. Man uduk kayu akelang boh dadi. Boh dadi. Dadi kéné, dadi kéto. Man uduk batu kelontongan boh dadi. Merasakan bisa bedik sakti besik pemaku menitik tangkah, boh. Kayu api. Ini Betara di anu né, wah. Tepek bisa ngono. Wah, ini bisa bener. Tersinggung, Bapa. Berat tersinggung katanya. Dados kénten. Men Bapa kan apa-apa ada dedah. Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Iswara, ngono ja Bapa ja bakat. Orang kéné, Bu. Adan gumi jani sih kéto. Iya, saya wakti. Bekas. Kéweh orang panjak. Yan orang aluh dadi Betara nak kéweh. Kamen sing ngidang meli tu. Wah, ini Betara apa sing ngidang meli kamen ya bilang tegal kena tu. Tu pang tawang yan panjak apa lem nyedil nyedil udang ni kenyir ngéné. Aduh. Saya wakti jamané mangké sampun kénten sing Betara. Meli kebaya aji 700 tali. Aja. Kénten sandal tinjik aji 400 tali. Men. Kéto kamen bén aji 300 tali. Wih. Meli canang 2 tali rupiah mah tawang. Oh. Nak kéto, mulai manusia tu pang tawang raga harus ngisik bulu, malu introspeksi diri, malu kéto nah. Wah, yan ngaturang ka pura dadi-dadi. Cara jani bisa tumpang dah, cicing dadi bisa pekiayangan bisa. Oh, niku tumpang katos niku. Tumpang katos. Nah, coba pikir to. Kemajuan zaman ngawinan kadi sapunika, Ratu. Mun yén aturan kén Betara kénkén mapak cara bapa sing magigi ngéné. Aduh. Dane sareng sami banyak bungkus sampuna tumpeng bubur sum jangan. Bang, bang aluhang itu. Betara ngerayun. Ah, ngerayunan. Nah, mulus itu. Jadi panjakan apa ngerti-ngerti beli? Adi kata, Ji. Tawang Ida Betara liu permasalahan nih. Man. Karena panjakan apa genep-genep komplikasi. Makanya jadi. Banten ini ubah ya nih. Apa yang ngubah banten itu? Ada sebelumnya malaka buah-buahan, semaga dan lain sebagainya. Itu anu yang jadi? Jadi jangan larutan cap kaki tiga. Pang nyansan goloh. Betara pang emang, anu nyotang nih. Pang ilang panas salah masih. Oh, pang idongan panas. Untuk Ida Betara cap kaki tiga, untuk oka Ida Betara. Apa? Apa dah? Ada. Apa dah? Yang itu? Yakult. Minum satu kali sehari. Ah, Yakult. Nah, nak beliau jadi gitu. Nggih. So Yakult mesti ber di done. Ah, ini. Oh, mantap betul. Oh, punya aja Betara. Mana? Ayo, datang minum, minum. Itu pun mesti ber itu loh. Ber bintang gitu mesti gendek sih jadi ada. Aduh. Ah, jangan orang jak bengeng gitu gitu. Cara tuni bujang gitu jak. Ah, demo nyang dagang es. Tuh, Betara jak hujan, jak si payu bareng hujan, bingung mana di Betara. Oh, yén hujan dagang es demo. Bingung. Yén kering kan hujan-hujan. Petani kecewa. Oh, petani kecewa. Betara kagak masalah ini. Oh, bujang gerak-gerak Betara. Dengkit-dengkit Betara. Coba pikir tuh kita Betara, aku kan di Betara baik kewah. Tut. Pada isin aja masih. Yén kéto tugas dadi Betara, Tut. Oh. Tuh, tuh nyemak dadi Betara. Kewah, kewah, Tut. Udah, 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 nyemak jadi dadi Betara, Bang, bapa kan. Anak yang ada punama kapat ni liu lah dua dah, dah, dah. Kamu betul, kamu betul, dini man bedik, ditu man bedik gitu. Malah ada taluh gitu. Kadang-kadang bisa taluh pengit bisa. Apa gue nggak cara jani tu? Apa ada tu, kéné bawi-bawi tu, ajang-ajang ada tu, bawi sama mesti bulanan berak. Aduh, udah ada di dia, aduh. Bawi tu. Hitung aja kéto-kéto deh. Mungkin nak kénten manusia. Apa Reno Mukti Sari saya dah. Ragat begaé udah. Dwi raga dadi manusia sing. Aduh. Kalingan. Aduh, mikir nah, aduh jani. Iya. Manusia apa sing itu. Jadi ada orang ke Betara. Betara, thank you very much tuh, kayak sing ada pun nah, namanya. Kanggo sing kéngkén. Nah, di sini yang ngidang anu, dia di canangnya roti kembung ya. Malah nih besik ide bapa jadi sini. Bena mayadnya tulus sang bena mayadnya. Pang tulus, pang suci nirmala kayuné. Sing ya banten itu sing perlu. Ya, diastun itu berdasarkan canang apetik sari yang sampun kayuné tulus. Kenah yang di sujati tulusan serahan gitu Betara. Aduh, Betara tiang mengorbankan diri tiang untuk Betara. Oh. Pang ditang itu mara sujati itu. Sing perlu kayak banten asal. Oh, yang cara jadi kok benyo matah kéné kéngkén carané. Wah, yén kadi kéto, Tut, ci ba paling sempurna, Tut. Mapan ci ka pura sing taén ci ngaturan apa adané banten gedé-gedé, sing taén ci ngaturan baik guling, bantah canang apetik sari aturan ci. Oh, yén bumi dasar ban tulus ikhlas. Oh, ban tulus ikhlas. Stop, Tut. Nyet, orang maan swarga, bener-bener ngaturan banten gedé-gedé. Ada sing orang maan swarga manusia. Wah, patut. Ada tetep karma phala masuk. Iya. Yén orang kéto nanti main-main, so, ajak karma phala. Yén orang kéto sih ada sugih-sugih kan maan swarga ya. Adi? Karena liu-liu ngaturan banten sing ada sugih. Wah, yang penting baik itu dari orang. Jadilah orang yang baik itu sih. Dan mak gini saya soleh, yang bolarang kena agama. Tuh, mak gini gitu-gitu kan istilah. Saya wakil itu gitu nyentut. Yén bener madasaran bena agama, apalang to sumber né to tri kerangka dasar iraga agama Hindu. Apa to? Upakara. Kalau tetep ya margi. Susila. Pang sing yén kal fokus kal upakara, sap né madan etika. Madan etika. Nah, kéto masih yén nawang etika sap né madan tatwa, dadi yang aturan gén sing nawang artiné. Saja. Pang kéto punya dadi manusia, ada patut adané. Terus pang tawang kita yén dot ci melajahin tata agama, tri kerangka dasar agama Hindu, di kantor agama Kabupaten Bangli ci mangga. Penyuluhan ya, penyuluhan. Mesti promosi, sila kotok penyuluh agama main. Seragam, iya, bekas nih, jani segini. Inggih, inggih, titiang. Oh, ikang mercapada. Aduh, kebiah parah. Aduh, nika sampun, Ratu. Ida Betari Uma mamurti dadi Betari Durga. Ayo, di. Ida Betara Siwa tedun ka mercapada dadi Betara Ludra, Sang Hyang Ludra. Nggih. Ulian rasa itu sing idang penanggeh. Nah, ulian makita, ulian makita. Kalulutan ulian menak api ya kita makelo sing ketemu dok masih sing kecoy. Nggih. Sing cara ciu, joh cicep. Alih pisako tu pelih kada ada tu. Nah, sané mangkin sapunapi pamargin niki, Ratu? Waning kebiah parang jagaté tan sida ban ngelus wangun. Aja lara malara ikang jagat raya. Nggih. Iya tu mangke siring ulun bepraya ngadak sanak kadang kemandihan. Nggih. Luwih ikang watek ing dewata. Betara makabehan. Lamakane tumedun mereka nang mercapada. Nggih, nggih, yakin kita. Yakin kita terus, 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 sedang watak sairing, Ratu. Lamakane sida, anyongnya watek ing buta budi. Mangda sida ngesuang yoga ida, Betara. Ndang bena paripurnayang ida. Mang sida paripurna. Atian mabina kahananan ikang swarga. Nah, melenang kadi melenang rasa. Ya, ya. Kang Uma dateng mangke. Mirip wénten anak rawuh niki, Ratu Betara. Awas, awas, ya. Lampah kirang. Api dari nawakan kita. Pamekas majeng ring Sinamanara utawi pengayah, durus mangda wénten munggah nepak panjenengan duwé. Riantukan Ida Betara sampun jagi ayah tedun napak pertiwi. Malih pisan ring Sinamanara mangda ledang aturang ayah munggah nepak panjenengan duwé. Santukan Ida Betara sampun ayah tedun napak pertiwi. Matur suksma. Apaning ulun kang kasida wamacun kerodan nira yang ludura kerawan. Dong dayaning subodo semboren dan penyo makarya dong kedidian. Minggir, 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 minggir. Apa dana Sang Hyang Tri Semaya? Mepraya margi purnayang suwéning kang jagat raya. Purwa swah. Mapan kepiah parané cara jani, ané ngawinang Sang Hyang Tri Semaya sat makaning manunggaling ikanang déwa. Sida pacang nyomya ikananing buta buti. Mangda sida parisuda jagat. Ida nyang déwa nyang dadua. Iraga jatlu Brahma Wisnu Iswara tunggal. Jadilah bareng-bareng nyomya watek. Paripurnayang suwéning buta buti. Dumadak dumadak. Ida Sang Hyang Siwa. Sida Hyang Betara Rudra ketegahan Siwa Jati. Bener mah bener. Ida Hyang Betara. Oh, anu nira kemarikanang jagat raya. Wenang Ida Hyang Tri Semaya. Sané